Good day, mga idol. Good day, mga Kawaraynon. Amo na ini, finish pa na karaton concrete cutter, mga idol. Ayan, makikita niyo an iya downspout. Tapos, may downspout gihapon ha luyo. Ayan. Asya na ini an aton finish para kan concrete cutter. San-o kita nagpa-finishing, mga idol. Nagpa-finishing na kita han aton parapet wall para pag nag-roofing kita, naka-ready na an aton concrete cutter, ngan naka-ready na liwat an aton downspout para pag-abot han aton roofing, diri kita ma-roofing, mga idol. Tapos, san-o kita mag-roofing, dudublehan liwat naton ini nga aton concrete gutter hin waterproofing para sigurado kita nga diri maturo an iya. Makakasulod an tubig. Para. Yan, mga idol. Asya ini an akon proseso paghihimo han concrete gutter. Kailangan maka-roofing, naka-prepare na an aton concrete gutter, nga ready na para diri na makuri pag waterproofing. Yan, salamat, mga idol. Maruyagan niyo an akon mga videos. Ngan usa na nakakahatag la ako hin buting idea para han aton igkasi construction worker kung paano magin maayos ngan magin maupay an aton kuan pag-set up han aton concrete gutter. Amo ini an akon proseso han paghihimo han concrete gutter. Kinahanglan naka-ready na an aton concrete gutter, san-o kita mag-roofing. Salamat, mga idol. Paki-like and follow na la. Paki-share na liwat para han aton mga susunod nga mga videos. Salamat and God bless you.